Hello everyone and welcome to my YouTube channel. We are discussing about chapter 15 of high secondary first year physics, and we'll continue the discussion today in both the language, as I have mentioned in the earlier video that I will discuss the contents in both the language so that it is helpful for the Assamese medium student also. As you can see that my notes consist of both the language. These notes are purely based on NCERT textbook. I have simplified it and I have prepared the notes in accordance to the NCERT syllabus, and it is in both the language. It consists of both the language. It is explained in both Assamese and English language. So I hope that it will be helpful for especially for the Assamese medium students. Today we'll discuss about the chapter 15. I will discuss about chapter 15 of high secondary first year physics. As you can see, what is a wave? Now, when wave, তৰংগ মানে আমি কি বুজো? তৰংগ বুলি ক'লে আমাৰ মনত কি আহে? Wave. What comes in our mind when we say wave? We directly think of a medium. When we say wave, we directly think of a medium. মাধ্যম, medium বুলি ক'লে অসমীয়াত মাধ্যম. Wave, তৰংগ. Now I'm producing sound wave, and I'm producing sound wave in air medium, and that sound wave is propagating through the air medium. মানে মই এতিয়া কথা পাতিছোঁ আৰু মই যে কথা পাতিছোঁ এই শব্দ তৰংগ হিচাপে কি হৈছে বায়ু মাধ্যমৰ মাজেদি সঞ্চালন ঘটিছে. ইয়াত কৈছে ৱেভ ইজ এ ফৰ্ম অফ ডিষ্টাৰবেন্স. তৰংগ হৈছে মাধ্যমত সৃষ্টি হোৱা এক প্ৰকাৰৰ আলোড়ন. আমি এটা এক্সাম্পল ল'ব পাৰোঁ. যেনেকৈ আমাৰ এটা পুখুৰী আছে, পুখুৰীটোত পানী আছে, আৰু যদি আমি পুখুৰীটোত যদি শিল এটা দলিয়াই দিওঁ তেতিয়া আমি দেখিম যে কিছুমান ঢৌ সৃষ্টি হ'ব আৰু এই ঢৌবোৰ কি হ'ব, ক্ৰমান্বয়ে কি হ'ব, এই মাধ্যমটোৰ মাজেদি কি হ'ব, সঞ্চালন ঘটিব. এনেকুৱা কিছুমান ঢৌ উঠিব, পানীৰ ঢৌবোৰ এনেকৈ মাধ্যমটোৰ মাজেদি কি হ'ব, সঞ্চালন ঘটিব. এইটো এটা আচলতে আলোড়ন, এক প্ৰকাৰৰ আলোড়ন. এই যে ডিষ্টাৰবেন্স কথাষাৰ কৈছে, ৱেভ ইজ এ ফৰ্ম অফ ডিষ্টাৰবেন্স ইন এ মিডিয়াম. ইয়াত যে আলোড়ন শব্দটো আহি পৰিছে, যে আলোড়ন মানে কি, ৱেভ বুলি ক'লে ই এটা মানে পদাৰ্থৰ সঞ্চালন নুবুজায়. মানে তৰংগ বুলি ক'লে পদাৰ্থৰ সঞ্চালন নুবুজায়, মাধ্যমটোত সৃষ্টি হোৱা এটা আলোড়নহে, এটা ডিষ্টাৰবেন্স. এতিয়া এইটো পইণ্ট ডিষ্টাৰ্ব কৰি দিয়াৰ লগে লগে ইয়াত থকা কেইবাটাও পাৰ্টিকুল ডিষ্টাৰ্ব কৰি দিয়া হ'ল. দিছ ইজ দ্য পইণ্ট অফ ডিষ্টাৰবেন্স, এণ্ড দিছ ডিষ্টাৰবেন্স ইজ ট্ৰেভেলিং ইন দ্য ফৰ্ম অফ এ ৱেভ. চ' দিছ ইমিডিয়েট নেইবাৰ্ছ, এই যে ওচৰে পাজৰে থকা মানে এই ৱাটাৰ মলিকুল বুলিয়ে কৈছোঁ মই, যিহেতু শিলগুটিটো পানীত দলিওৱা হৈছে. এই ৱাটাৰ মলিকুল, ইয়াত পইণ্ট অফ ডিষ্টাৰবেন্সটোৱে কি কৰিছে, ওচৰত থকা ৱাটাৰ মলিকুলবোৰ ডিষ্টাৰ্ব কৰিছে. এই ৱাটাৰ মলিকুলবোৰে তাৰ ওচৰত থকা ৱাটাৰ মলিকুলবোৰ ডিষ্টাৰ্ব কৰিছে. মানে কি, দিছ ডিষ্টাৰবেন্স, এই যিটো ছেকেণ্ডেৰী ডিষ্টাৰবেন্স ফৰ্মেশ্যন হৈছে, এই ছেকেণ্ডেৰী ডিষ্টাৰবেন্সটো নেক্সট ডিষ্টাৰবেন্সৰ কাৰণে চ'ৰ্চ হৈ যাব. এনেকৈ মানে কি হ'ব, ৱেভটো প্ৰপেগেট কৰিব. কিন্তু আমি চাউণ্ড ৱেভৰ ক্ষেত্ৰত জানো, চাউণ্ড ৱেভৰ ক্ষেত্ৰত কি হয়, শব্দ তৰংগৰ ক্ষেত্ৰত কি হয়. ছাপ'জ আমি যদি এই যিকোনো এটা ক্ৰছ ছেকশ্যনৰ পাইপ এডাল কনচিডাৰ কৰি লওঁ,
আমি যিকোনো এটা ক্ৰছ ছেকশ্যনৰ পাইপ এডাল কনচিডাৰ কৰিলে ইয়াত আমি দেখিম যে ইয়াত কিছুমান ইয়াতে যদি সাপোজ দিছ ইজ এ পাইপ অফ চাৰ্টেইন ক্ৰছ ছেকশ্যন, দিছ ইজ এ ফ্ৰিকশ্যনলেছ পিষ্টন সাপোজ, শব্দ তৰংগ, ছাউণ্ড ৱেভ। ইয়াতে যদি ছাউণ্ড ৱেভ প্ৰডিউচ কৰি দিয়া হয়, ইয়াত থকা এয়াৰ মলিকুলবোৰ কি হ'ব, দিছ স্মল ভলিউম অফ এয়াৰ এলিমেণ্ট will get rarefied and compressed. ইয়াৰ ভিতৰত থকা সৰু বায়ু আয়তন, বায়ুৰ ক্ষুদ্ৰ আয়তন কি হ'ব, সংকোচন ঘটিব আৰু এইখিনি কি হ'ব, প্ৰসাৰণ ঘটিব, সংকোচন আৰু প্ৰসাৰণ ঘটিব এনেকৈ। কম্প্ৰেছন এণ্ড ৰেয়াৰফেকশ্যন হ'ব। দিছ স্মল ভলিউম এয়াৰ এলিমেণ্ট উইল গেট কম্প্ৰেছ এণ্ড ৰেয়াৰিফাইড। মানে ইয়াত কিছুমান হাই প্ৰেছাৰ ৰিজন আৰু ল' প্ৰেছাৰ ৰিজন ক্ৰিয়েট হ'ব। তেনেকৈ কি হয়, ছাউণ্ড ৱেভটো প্ৰপেগেট কৰে এই মিডিয়ামটোৰ মাজেদি। এইটো হৈছে আমাৰ কম্প্ৰেছন হৈছে ইয়াত। কম্প্ৰেছন মানে কি, সংকোচন, অসমীয়াত ক'লে সংকোচন হৈছে, সংকোচন হৈছে আৰু প্ৰসাৰণ হৈছে। এইটো এক্সপানশ্যন হৈছে, এক্সপানশ্যন, ইয়াত প্ৰসাৰণ হৈছে, প্ৰসাৰণ হৈছে। ইয়াত সংকোচন হৈছে, এফালে প্ৰসাৰণ হৈছে। মই অসমীয়াত লিখি নিদিওঁ আৰু, এফালে সংকোচন হৈছে, এফালে প্ৰসাৰণ হৈছে। এনেকৈ কি হয়, ছাউণ্ড ৱেভটো ট্ৰেভেল কৰিব। আৰু ছাউণ্ড ৱেভটো এটা লঞ্জিটিউডিনেল ৱেভ, অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ। কেলৈ কোৱা হয়, এই পাৰ্টিকুলবোৰে কেনেকৈ অচিলেশ্যন কৰিব, এলং দ্য ডাইৰেকশ্যন অফ ৱেভ প্ৰপেগেশ্যন। যোনটো ডাইৰেকশ্যনত ৱেভটো ট্ৰেভেল কৰিছে সেইটো ডাইৰেকশ্যনতে আপ এণ্ড ডাউন কি হ'ব, এই ক্ষেত্ৰত আপ এণ্ড ডাউন অচিলেশ্যন কৰিব। সেইকাৰণে লঞ্জিটিউডিনেল ৱেভ। আমি এটা কথাও আগতে ক্লাছ 9ত পাইছিলোঁ যে ৱেভ কেন বি অফ টু টাইপছ, লঞ্জিটিউডিনেল এণ্ড ট্ৰেন্সভাৰ্ছ ৱেভ। যি কি নহওক, আমি আকৌ উভতি আহিছোঁ ইয়ালৈ। আমি ডিটেইলছত ডিছকাছ কৰিম ছাউণ্ড ৱেভৰ প্ৰপেগেশ্যনৰ ওপৰত। উইল discuss in a later period, we'll discuss about the propagation of sound wave. Okay, what is the different types of waves? Mechanical waves, electromagnetic waves, matter waves. The mechanical wave বুলি ক'লে, what is a mechanical wave? A wave that requires a material medium for its propagation. মানে যিবোৰ তৰংগক এটা মাধ্যমৰ প্ৰয়োজন সঞ্চালন হ'বলৈ, এটা মাধ্যম লাগিবই তেনেধৰণৰ তৰংগক সঞ্চালন হ'বলৈ। তেনেবোৰ তৰংগক কি কোৱা হয়, যান্ত্ৰিক তৰংগ বুলি কোৱা হয়। ইয়াৰ পাছত আছে বিদ্যুৎ চুম্বকীয় তৰংগ। যান্ত্ৰিক তৰংগ যেনেকৈ শব্দ তৰংগ, এডাল খুব টানকৈ দুটা মূৰত বান্ধি ৰখা তাঁৰ এডালত যোনটো সৃষ্টি হোৱা তৰংগ, সেইটো হৈছে এটা কি, যান্ত্ৰিক তৰংগ। ছাউণ্ড ৱেভ ইজ এ মেকানিকেল ৱেভ। ৱেভছ ডেট ইজ প্ৰডিউচ ইন এ ষ্ট্ৰিং ইজ অলছ' এ মেকানিকেল ৱেভ, ইজ এন এক্সাম্পল অফ এ মেকানিকেল ৱেভ। মেকানিকেল ৱেভ বুলি ক'লে এটা মাধ্যমৰ প্ৰয়োজন হ'বই। সেই মানে যান্ত্ৰিক তৰংগই এটা মাধ্যমৰ সহায়তহে সঞ্চালন হ'ব পাৰিব, মাধ্যমৰ উপস্থিতিতহে সঞ্চালন হ'ব পাৰিব। এই mechanical wave can only propagate in the presence of a medium. Medium is necessary for mechanical wave to propagate. Another kind of most important discovery is electromagnetic wave. It is a direct consequence of Maxwell's electromagnetic theory, where he unified electricity and magnetism, and he introduced is a appropriate word, and he introduced electromagnetism to physics. It's a new branch in physics, and the full credit goes to James Clerk Maxwell. Maxwell কি কৰিলে, বিদ্যুৎ আৰু চুম্বকত্বক একত্ৰীকৰণ কৰি এটা মানে তত্ত্ব উদ্ভাৱন কৰিলে। সেই তত্ত্বটো হৈছে বিদ্যুৎ চুম্বকত্ব তত্ত্ব। সেই তত্ত্বটোৰ
ফলাফল হিচাপে এই বিদ্যুৎ চুম্বকীয় তৰংগৰ আৱিষ্কাৰ হ'ল। What is an electromagnetic wave? Light is an example of electromagnetic wave. এই যে আমাৰ সূৰ্যৰ পৰা পোহৰ আহে, the sunlight that is coming from the sun, the sunlight that is coming from the sun to the earth, it is reaching the earth. This is our earth. Sun is much bigger than the earth. Sun is much bigger than the earth. সূৰ্যটো পৃথিৱীৰ তুলনাত বহু গুণেই ডাঙৰ আকৃতিৰ। এই যে ছানলাইট আহিছে যে ছানলাইট আহিছে, the sunlight is coming from sun to the earth. It is through interstellar space, or simply you can say space. The sunlight is coming from sun to the earth. It is traveling through interstellar space, or you can say space. Space means empty region. There is nothing, no gas molecules. আৰ্থৰ এটমস্ফিয়াৰ বুলি ক'লে এটা সৰু এটা লেয়াৰহে আৰ্থৰ ওপৰত, empty space. Now the light can travel through empty space because it's an electromagnetic wave. It is because মানে পোহৰ বিদ্যুৎ চুম্বকীয় তৰংগ হোৱাৰ কাৰণে সূৰ্যৰ পৰা পৃথিৱীলৈ আহি বা পৃথিৱীত পৰিবহি পাৰিছে। ইয়াৰ কাৰণটো হৈছে কি? লাইট ইজ এন electromagnetic wave. Electromagnetic wave does not require any material medium for its propagation. বিদ্যুৎ চুম্বকীয় তৰংগক, এইটো এটা বহুত ডাঙৰ এটা কথা, বিদ্যুৎ চুম্বকীয় তৰংগক কোনো ধৰণৰ মাধ্যমৰ প্ৰয়োজন নাই সঞ্চালন হ'বলৈ। So this is another kind of wave, electromagnetic wave. The third kind of wave is matter wave. Matter wave বা পদাৰ্থ তৰংগ। এতিয়া মেটাৰ ৱেভ মানে কি? যে মেটাৰ ৱেভ বুলি ক'লে the wave that is associated with an electron. Electron is a fundamental particle, মৌলিক কণা। এতিয়া ফাণ্ডামেণ্টেল বুলি ক'লে it is not further divisible. ইয়াক আৰু ভাঙিব নোৱাৰোঁ আমি ক্লাছ 12ত আমি পাম, ক্লাছ 12ত আমি ডিছকাছ কৰিম ডি ব্ৰুগলি হাইপথেচিছ বুলি কোৱা এটা টপিক আমি ডিছকাশ্যন কৰিম, ৱেভ পাৰ্টিকুল ডুৱেলিটি, এই চেপ্টাৰটোৰ ওপৰত। তাত আমি গম পাম যে মেটাৰৰ লগতো কি এছ'চিয়েট হৈ থাকে? ৱেভ এছ'চিয়েট হৈ থাকে। মেটাৰৰ লগতো ৱেভ এছ'চিয়েট হৈ থাকে। মেটাৰটো এটা পাৰ্টিকুল নেচাৰ দেখুৱায়, মেটাৰে এটা পাৰ্টিকুল নেচাৰ দেখুৱায়, লগতে এটা ৱেভ নেচাৰো দেখুৱায়। ইলেক্ট্ৰন বুলি ক'লে ফাণ্ডামেণ্টেল পাৰ্টিকুল, মৌলিক কণা। এই মৌলিক কণাবোৰৰ লগত এটা তৰংগ দৈৰ্ঘ্য জড়িত হৈ থাকে। There is a wavelength associated with the fundamental particle which cannot be neglected, which is not negligible. That wavelength is not negligible enough to be neglected. That is why a wave nature will be displayed by these fundamental particles. এই মৌলিক কণাবোৰে কি কৰিব? এটা তৰংগ প্ৰকৃতি এটা প্ৰদৰ্শন কৰিব। আৰু সেই মেটাৰৰ লগত যোনটো ৱেভ এছ'চিয়েট হ'ব তাকে আমি মেটাৰ ৱেভ বুলি কওঁ। This will not be a topic of discussion in today's lecture. Neither this electromagnetic wave will also be a topic of discussion. Our topic of discussion will be sound wave and waves produced in a string. We'll deal with mechanical waves in this lecture or in this chapter. One of the most important characteristics of wave is that wave transports energy and momentum as it propagates through a medium. তৰংগই মাধ্যম এটাৰ মাজেদি সঞ্চালন হওঁতে শক্তি আৰু ভৰবেগ কঢ়িয়াই লৈ যায়। তৰংগই মাধ্যম এটাৰ মাজেদি সঞ্চালন হওঁতে শক্তি আৰু ভৰবেগ কঢ়িয়াই লৈ যায়। It carries energy and momentum as it propagates along a medium or through a medium. Okay,
we'll discuss about longitudinal and transverse wave. এতিয়া মই অলপ আগত কৈছিলোঁৱেই longitudinal wave মানে কি? Suppose it is a wave traveling along positive x-axis, as you can see. And if the particles of the medium, constituent particles of the medium oscillates along the direction of wave propagation. Suppose এফালে ৱেভটোত propagation কৰিছে বা সঞ্চালন হৈছে আৰু ইয়াত থকা মাধ্যমটোত থকা উপাদান মানে সেই এতিয়া বায়ু মাধ্যম বুলি ক'লে বায়ু কণা কণিকাসমূহৰ কথা কৈছে, সেইখিনিয়ে উপাদান হ'ব. Components. The components are the gas molecules that is present in the atmosphere or air. এই গেছ মলিকুলখিনি বা এই কম্পনেণ্টখিনি যদি ৱেভ প্ৰপেগেশ্যনৰ ডাইৰেকশ্যনত অচিলেশ্যন কৰে, টু এণ্ড ফ্ৰ' মুভমেণ্ট কৰে, অচিলেশ্যন মানে টু এণ্ড ফ্ৰ' মুভমেণ্ট ফ্ৰম এ মিন পজিশ্যন, সাম্য অৱস্থাৰ সাপেক্ষে দিছ ইজ দ্য মিন পজিশ্যন, টু এণ্ড ফ্ৰ' মুভমেণ্ট. যদি এনেকুৱা টু এণ্ড ফ্ৰ' মুভমেণ্ট কৰে তেনেহ'লে তেনেকুৱা ধৰণৰ ৱেভবোৰক কি কোৱা হয়? ট্ৰেন্সভাৰ্চ ৱেভ বুলি কোৱা হয়. লঞ্জিটিউডিনেল ৱেভ কাক কোৱা হয়? লঞ্জিটিউডিনেল ৱেভ মানে কি? এই কনষ্টিটুৱেণ্ট পাৰ্টিকুলবোৰ যদি আপ এণ্ড ডাউন মুভমেণ্ট কৰে, কনষ্টিটুৱেণ্ট পাৰ্টিকুলবোৰ যদি ৱেভ প্ৰপেগেশ্যনৰ ডাইৰেকশ্যনৰ সাপেক্ষে পাৰ্পেণ্ডিকুলাৰ ডাইৰেকশ্যনত অচিলেশ্যন কৰে বা লম্ব দিশত যদি মাধ্যমটোৰ উপাদানসমূহে যদি তৰংগ সঞ্চালনৰ দিশৰ সাপেক্ষে লম্বভাৱে দোলন কৰে, তেনেহ'লে তেনেধৰণৰ তৰংগ কি কোৱা হয়? অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ. সেইটো অনুপ্ৰস্থ হ'ব. This is a mistake. I will repeat it once more. If a wave is propagating through a medium, and if the propagation during that propagation, if the constituent particles of the medium oscillates along the direction of wave propagation, along the direction, যদি মানে ৱেভ পাৰ্টিকলটোৱে এনেকুৱাকৈ এফালে গৈ এনেকৈ অচিলেশ্যন কৰে, along the direction of wave propagation মানে কি? তৰংগ সঞ্চালনৰ দিশত যদি দোলন কৰে তেনেধৰণৰ তৰংগক ট্ৰেন্সভাৰ্চ ৱেভ বুলি কোৱা হয়. ট্ৰেন্সভাৰ্চ longitudinal, that will be a longitudinal wave. Longitudinal wave. Sound wave is a longitudinal wave বা অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ বুলি কোৱা হয়. অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ. The oscillation of the particle will be oscillation of the constituent particles will be along the direction of wave propagation. Along the direction of wave propagation. Along the direction of wave propagation. এতিয়া ইয়াতে আমি এটা এক্সাম্পল আমি চাব পাৰোঁ. ইয়াতে এটা পাইপ আছে. এতিয়া পাইপডালৰ এই তলত ছাপ'জ ওপৰত এটা পিষ্টন লগা আছে. এতিয়া তলতে যদি আমি ছাউণ্ড ৱেভ এটা প্ৰডিউচ কৰি দিওঁ, ছাউণ্ড ৱেভ এটা প্ৰডিউচ কৰিলে দেখা যাব যে ইয়াৰ ভিতৰত যোনখিনি এয়াৰ আছিলে, এই এয়াৰখিনিৰ স্মল ভলিউম এলিমেণ্ট মানে ক্ষুদ্ৰ আয়তন কি হ'ব? বায়ুৰ ক্ষুদ্ৰ আয়তন এনেকৈ কি হ'ব? প্ৰসাৰণ আৰু সংকোচন হ'ব. এইটো সংকোচন হৈছে, এইটো প্ৰসাৰণ হৈছে. প্ৰসাৰণ হোৱাৰ লগে লগে এক্সপানশ্যন হৈ গৈছে. কম্প্ৰেশ্যন আৰু ৰেয়াৰ ফ্ৰেকশ্যন মানে কম্প্ৰেশ্যন হৈছে, সংকোচন ঘটিছে. ৰেয়াৰ ফ্ৰেকশ্যন মানে প্ৰসাৰণ ঘটিছে, কম্প্ৰেশ্যন মানে সংকোচন ঘটিছে. এতিয়া ৰেয়াৰ ফ্ৰেকশ্যন হ'লে প্ৰেছাৰটো কমি যায়, কম্প্ৰেশ্যন হ'লে কম্প্ৰেছ হৈ গ'লে প্ৰেছাৰটো বাঢ়ি যায়. কম্প্ৰেছ হৈ যোৱাৰ লগে লগে প্ৰেছাৰটো বাঢ়ি গৈছে. এনেকৈ কি হৈছে? যেতিয়া ছাউণ্ড ৱেভ প্ৰডিউচ কৰি দিয়া হৈছে, ছাউণ্ড ৱেভ যেতিয়া শব্দ তৰংগ মানে সৃষ্টি কৰি দিয়া হৈছে, তেতিয়া কি হৈছে? ইয়াৰ ভিতৰত থকা বায়ুস্তম্ভ বুলি উল্লেখ নকৰোঁ মই, ইয়াত থকা বায়ুখিনি কি হ'ব? বায়ুখিনিৰ প্ৰসাৰণ আৰু সংকোচন ঘটিব. আৰু এনেকৈ কি হ'ব? সেই শব্দ তৰংগটো ওপৰলৈ সঞ্চালন হ'ব. ইয়াত থকা সেই ক্ষুদ্ৰ কণা কণিকাসমূহ কি হ'ব? শব্দ তৰংগৰ সঞ্চালনৰ দিশত ওপৰৰ পৰা তললৈ বা এনেকৈ দোলন কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিব. দ্য constituent particles will oscillate up and down. Therefore, the piston will move up and down. This is an example of a longitudinal wave. Longitudinal wave কি হয়? যে অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ মই আকৌ কৈছোঁ, if the constituent particles of the medium oscillates parallel to the direction of wave propagation বা oscillates in the direction of wave propagation.
সাউণ্ড ৱেভ ইজ এ লঞ্জিটুডিনেল ৱেভ যদি মাধ্যম এটাৰ উপাদানসমূহ তৰংগ সঞ্চালনৰ দিশৰ সাপেক্ষে সমান্তৰালকৈ দোলন কৰে তেনেধৰণৰ তৰংগক অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ বুলি কোৱা হয় শব্দ তৰংগ হৈছে এবিধ অনুদৈৰ্ঘ্য তৰংগ দিছ ইজ এ সাউণ্ড ৱেভ জেনেৰেটেড ইন এ পাইপ ফিল্ড উইথ এয়াৰ বাই মুভিং দ্য পিষ্টন আপ এণ্ড ডাউন পিষ্টনটো যে ওপৰৰ পৰা তললৈ মুভমেণ্ট কৰিছে এইটোৱেই আমাক প্ৰমাণ কৰিছে যে সাউণ্ড ৱেভ ইজ এ লঞ্জিটুডিনেল ৱেভ তাত থকা কনষ্টিটুৱেণ্ট পাৰ্টিকুলবোৰ কি হৈছে আপ এণ্ড ডাউন অচিলেশ্যন হৈছে as the sound wave propagates through the pipe যেতিয়া এই শব্দ তৰংগটো পাইপডালৰ মাজেদি পাইপডালৰ মাধ্যমটোৰ মাজেদি সঞ্চালিত হৈছে the transverse wave if the constituent particles of the medium oscillates perpendicular to the direction of wave propagation then such wave is called transverse wave যদি মাধ্যম এটাৰ উপাদানসমূহ তৰংগ সঞ্চালনৰ দিশৰ সাপেক্ষে লম্বভাৱে দোলন কৰে তেনে তৰংগক কি কোৱা হৈছে অনুপ্ৰস্থ তৰংগ বুলি কোৱা হৈছে দুটা মূৰ বান্ধি ৰখা তাঁৰ এডালত সৃষ্টি হোৱা তৰংগ কি কোৱা হয় অনুপ্ৰস্থ তৰংগ দ্য ৱেভ ডেট ইজ প্ৰডিউচ অন এ ষ্ট্ৰিং ডেট ইজ ষ্ট্ৰেটছ টু বাউণ্ডেৰিজ মানে খুব টানকৈ বান্ধি ৰখা তাঁৰ এডালত যোনটো তৰংগ সৃষ্টি হ'ব তাকেই কি কোৱা হৈছে ট্ৰেন্সভাৰ্ছ ৱেভ বুলি কোৱা হৈছে ট্ৰেন্সভাৰ্ছ ৱেভত তোমালোকে মনত ৰাখিবলগীয়া কথা এইটোৱেই what we have to keep in mind is that if the constituent particles of the medium oscillates perpendicular to the direction of wave propagation then such kind of wave is a transverse wave progressive wave next topic to ahile amar progressive wave what is a progressive wave a wave that changes position with respect to time is called a progressive wave The displacement equation for such a wave is a function of both position and time. যি তৰংগই সময়ৰ সাপেক্ষে নিজৰ অৱস্থান পৰিৱৰ্তন কৰে তেনে তৰংগক প্ৰগামী তৰংগ বুলি কোৱা হয় এনেবোৰ তৰংগৰ সৰণৰ প্ৰকাশ ৰাখি সময় আৰু অৱস্থানৰ ফলন মানে এইটো কথা কৈছে উইথ পজিশ্যন এণ্ড টাইম the displacement will change of that particular wave with position and time. The displacement equation for such a wave is a function of the displacement equation will depend on the position and will depend on time and position or position and time. সময় আৰু অৱস্থানৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিব এই হৰণৰ প্ৰকাশ ৰাশিটো কাৰণ প্ৰত্যেকটো তৰংগক আমি এটা হৰণৰ প্ৰকাশ ৰাশি মানে হৰণৰ সমীকৰণ এটাই আমি প্ৰকাশ কৰিব পাৰোঁ Okay, we'll mathematically give an analysis on this progressive wave and I will give a mathematical analysis on on the interference of two progressive wave what will happen when when we add two progressive wave what will happen that will be a topic of discussion later A sinusoidally traveling wave has a positive along positive x direction is given by this equation. This is a displacement wave equation for a sinusoidal wave traveling along positive x-axis. A sin kx minus omega t plus phi is in the term kx minus omega t plus phi. This is called the phase of the wave. This phase will always remain constant. A phase to constant থাকিবলৈ হলে এটো কি কোৱা হয় phase বুলি কোৱা হয় kx minus omega t. kx minus omega t plus phi. This is called phase of the wave. অসমীয়াত ক'লে তৰংগটোৰ দশা ই সদায় ধ্ৰুৱক থাকিব it will always remain constant this phase of the wave will always remain constant this is the most important thing to remember it will not change it will be constant ই constant কেনেকৈ থাকিব এতিয়া how it will remain constant because if position changes if time changes position must change for that wave to remain progressive we'll find it later how this phase will remain constant we'll find it later okay this is a wave equation this is a displacement wave equation a sin kx minus omega t plus phi what is phi phi is phase constant phi is called phase constant of the wave the phase constant mane ki what do you mean by phase constant okay I will discuss about the phase constant a little bit later
we'll come across a different occasion where you will get to know about phase constant. Okay, right now you can note it down. This is a displacement wave equation y of x comma t a sine kx minus omega t plus phi. This is a displacement wave equation along positive x direction. Here k represents the wave number 2 pi by lambda. Lambda is the wavelength. Now it's a simple wave equation y equal to a sine of omega t. It's a simple wave equation a sine omega t. Omega t is the angle. Omega t to কোণ বুলি কওঁ আমি নহয় জানো এইটো হৈছে এম্প্লিটিউড এই সাইনোসইডাল ফাংশনটো আমি এনেকৈ সাইনোসইডাল গ্ৰাফ এই সাইনোসইডাল ফাংশনটো আমি এনেকুৱা এটা সাইনোসইডাল গ্ৰাফ আমি আঁকিব পাৰোঁ 0 পাই বাই 2 দিস ইজ পাই থাইস পাই বাই 2 2 পাই এনেকৈ আমি এটা সাইনোসইডাল গ্ৰাফ আমি আঁকিব পাৰোঁ এই সাইনোসইডাল গ্ৰাফটো তাৰ পৰা আহিছে এই যে সাইনোসইডাল ফাংশন y x, t এই যে সাইনোসইডাল ফাংশন এই গ্ৰাফটো তাৰ পৰা আহিছে কেটো কি কোৱা হৈছে ৱেভ নাম্বাৰ বুলি কোৱা হৈছে 2 পাই বাই লেমডা লেমডাটো হৈছে ৱেভ লেংথ ফাইটো হৈছে ফেজ কনষ্টেণ্ট আৰু k আৰু ৱেভ লেংথৰ মাজৰ ৰিলেশ্যনটো k ইকুৱেল টু 2 পাই বাই লেমডা at time t equal to 0 phase constant phi equal to 0 এইটো কি বুজাইছে এই ইকুৱেশ্যনটো এটা progressive wave বুজাইছে this is indicating a progressive wave that is traveling along positive x axis so similarly y of x comma t that is equal to a sine kx plus omega t plus phi will represent a এই সমীকৰণটোৱে কি বুজাব কি খুচাব এটা ঋণাত্মক x অক্ষৰ দিশত সঞ্চালিত হোৱা প্ৰগামী তৰংগ এটাৰ হৰণৰ সমীকৰণ বুজাব this will represent a progressive wave traveling along negative x axis along negative x axis y of x comma t equal to a sine kx plus of omega t plus phi will represent a wave traveling in the negative x axis okay we'll discuss in details one by one about this wavelength let us start with wavelength তৰংগ দৈৰ্ঘ্য the minimum distance between two points having the same phase is called wavelength of a wave এটা wavelength মানে কি তৰংগ দৈৰ্ঘ্য মানে কি মই এবাৰ বুজাই দিছো আমি এটা ইকুৱেশ্যন লৈ লওঁ ডিসপ্লেসমেন্ট ইকুৱেশ্যনটা y of x, t a sin kx minus omega t plus phi this is along positive x direction this wave is traveling along positive x direction a is the amplitude of the wave amplitude of the wave amplitude মানে তৰংগটোৰ বিস্তাৰ now what is a wavelength তো wavelength বুলি ক'লে আমি কি বুজো wavelength বুলি ক'লে this is a wave this indicates a wave এই যোনটো সাইনোসইডাল আমি ফাংশন পালো এই সাইনোসইডাল ফাংশনটোৰ পৰা আমি এইটো গ্ৰাফ আঁকিব পাৰিম 0 pi by 2 suppose আমি phase to 0 বুলি ধৰি লব পাৰো phase to 0 at time t equal 0 phase constant 0 আসলে suppose at time t equal 0 at time t equal 0 phi was 0 so this equation will reduce to y of x comma t equal to a sine kx minus only it will remain a sine kx only it will remain
a sin kx. কাৰণ t equal to 0 আমি ধৰিলোঁ, we have considered t equal to 0. So a sin kx, t 0, x comma 0. At time t equal to 0, phi equal to 0, phase constant 0. দশা ধ্ৰুৱক, এইটো দশা ধ্ৰুৱক বুলি কয়, phase constant. This is pi, this is thrice pi by 2, 4 pi by 2, that is twice pi. Sin pi by 2, that is 1, that's amplitude A. This is A amplitude, this is minus A amplitude. এই যোনটো সাইন ফাংচন, আমি এটা কথা জানো, এই যোনটো সাইন ফাংচন, এই সাইন ফাংচনটো কেতিয়া ৰিপিট হয়? সাইন কে এক্স প্লাছ 2 পাই আফটাৰ এংগল 2 পাই আকৌ ৰিপিট হ'ব। এতিয়া মই আকৌ গ্ৰাফটো আঁকি দেখাইছোঁ, তো আকৌ ৰিপিট হ'ব, তো আকৌ ৰিপিট হৈছে। এতিয়া এইটো টুৱাইচ পাই এংগল, দিছ ইজ টুৱাইচ পাই এংগল, দিছ ইজ 0, দিছ ইজ পাই বাই 2, পাই টুৱাইচ পাই বাই 2 মিনছ পাই, thrice pi by 2, twice pi. After every 2 pi angle, this function will repeat. After every 2 pi angle, this will repeat. So sin kx plus 2 pi, this will repeat. After every 2 pi angle, this will repeat. So we can write this. It will not change. The equation will remain the same. Sin kx. Now we are going to define wavelength. আমি তৰংগ দৈৰ্ঘ্যৰ wavelength মানে কি? তৰংগ দৈৰ্ঘ্য, wavelength মানে কি? y of x comma 0. So here sin, we can write sin, we can take common k. আমি k common ললোঁ, common লোৱাৰ পাছত x plus 2 pi by k. এতিয়া চাবলৈ গ'লে এনেকুৱা হয়, এতিয়া এই যোনটো পইণ্ট, এইটো পইণ্ট আমি কনচিডাৰ কৰিছোঁ, এইটো ক্ৰেষ্ট হয়, এইটো এটা ক্ৰেষ্ট, আৰু এইটো পইণ্ট আমি কনচিডাৰ কৰিছোঁ, এইটো আমি কনচিডাৰ কৰিছোঁ, আৰু এইটো পইণ্ট কনচিডাৰ কৰিছোঁ, বা এইটো পইণ্ট কনচিডাৰ কৰিছোঁ। জেনেৰেলি আমি এইটো পইণ্ট কনচিডাৰ কৰিম, এই দুটা পইণ্ট, দিছ পইণ্ট এ এণ্ড পইণ্ট বি। Point A and B are oscillating Point A and B are oscillating. Point A and B are oscillating at the same phase. Point A and B are oscillating in the same phase. The minimum distance between 2 points oscillating in the same phase is called wavelength of that particular wave. এহেতৰ মাজৰ ডিষ্টেন্সটো হ'ব কি আমাৰ তৰংগটোৰ তৰংগ দৈৰ্ঘ্য। দুটা একে দশাত দোলন হৈ থকা দুটা বিন্দুৰ মাজৰ মানে নিম্নতম দূৰত্বকে তৰংগ এটাৰ তৰংগ দৈৰ্ঘ্য বুলি কোৱা হয়। এতিয়া এই যোনটো 2 পাই বাই কে আমি পালোঁ, এই যোনটো এক্স পইণ্টত, এক্স ডিষ্টেঞ্চ, এক্স মানে ইয়াৰ পৰা এইটো পইণ্ট এক্স, ছাপ'জ কথাটো কৈছোঁ, এইটো পইণ্ট এক্স, ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ ডিষ্টেঞ্চটো কিমান? এক্স প্লাছ 2 পাই বাই কে। কথাটো কৈছোঁ, জাষ্ট আই এম এজিউমিং ডেট দিছ ডিষ্টেঞ্চ ইজ এক্স টু দিছ পইণ্ট এ। This 2 pi by k is comparable to lambda now, x plus lambda. So what is lambda? Lambda equal to 2 pi by k. What is k? K is wave number, তৰংগ সংখ্যা। k টো কি বুলি কোৱা হয়? তৰংগ সংখ্যা।
তাক আমি ৱেভ নাম্বাৰ বুলি কওঁ k equal to 2 pi by lambda. This is a very important relation between wavelength and lambda. সদায় তোমালোকে মনত ৰাখিবা, you will always remember that the minimum distance between 2 points which are oscillating in the same phase, মানে দুটা বিন্দুৰ মাজৰ যোনটো নিম্নতম দূৰত্ব, যদি বিন্দু দুটাই যদি একে দশাত দোলন হৈ থাকে, সিহঁতৰ মাজৰ যোনটো নিম্নতম দূৰত্ব, এতিয়া ক'ব গ'লে মই এটা এক্সাম্পল দিব পাৰোঁ। এটা ৱেভ আমি যদি কনচিডাৰ কৰোঁ, ৱেভটো ষ্ট্ৰেচ হৈ গৈ থাকিব, ৱেভটো ষ্ট্ৰেচ হৈ গৈ থাকিব, এতিয়া এ পইণ্টটো, বি পইণ্টটো আৰু চি পইণ্টটো, গোটেই তিনিটা পইণ্ট একেটা ফেজতে আছে, মানে একেটা ফেজতে অচিলেশ্যন কৰি আছে। কিন্তু এ পইণ্ট আৰু চি পইণ্টৰ মাজৰ ডিষ্টেঞ্চটোক আমি ৱেভলেংথ বুলি নকওঁ। ইভেন দো দিছ 3 points are oscillating at the same phase, but we'll never say that the distance between A and C will be the wavelength of this particular wave. মানে এই তৰংগটোৰ তৰংগ দৈৰ্ঘ্য আৰু এ আৰু চি বিন্দুৰ মাজৰ দূৰত্বটোক আমি বুলি নকওঁ। কেলৈ নকওঁ? ইয়াৰ কাৰণটো হৈছে কি, ইট শুড বি দ্য মিনিমাম ডিষ্টেঞ্চ বিটুইন 2 points that are oscillating in the same phase. মানে এনে দুটা বিন্দু হ'ব লাগিব, যোন দুটা বিন্দু ওচৰা ওচৰিকৈ থাকিব লাগিব, আৰু বিন্দু দুটাৰ মাজত দূৰত্বত কি হ'ব লাগিব, বিন্দু দুটাৰ মাজৰ দূৰত্বটো নিম্নতম হ'ব লাগিব। That is lambda. What is a wavelength? The minimum distance between any 2 points having the same phase is called wavelength. এক্সাম্পল ল'ব পাৰোঁ। Minimum distance between any 2 points having the same phase is called পানী wavelength. আছে, আৰু যদি আমি পুখুৰীটোত যদি শিল এটা দলিয়াই দিওঁ, তেতিয়া আমি দেখিম যে কিছুমান ঢৌ সৃষ্টি হ'ব, আৰু এই ঢৌবোৰ কি হ'ব, ক্ৰমান্বয়ে কি হ'ব, ই মাধ্যমটোৰ মাজেদি কি হ'ব, The minimum distance between 2 points having the same phase is called wavelength of the wave. একেই দশাত থকা দুটা বিন্দুৰ মাজৰ দূৰত্বক তৰংগ এটাৰ তৰংগ দৈৰ্ঘ্য বুলি কোৱা হয়। This is a displacement wave equation along negative x-axis. This is a progressive wave. ই এটা প্ৰগামী তৰংগৰ সৰণৰ সমীকৰণ বুজাইছে আৰু ধনাত্মক x অক্ষৰ দিশত সঞ্চালিত হৈ থকা এটা তৰংগ কথা উল্লেখ কৰিছে। At time t equal to 0, the phase constant was 0, phi equal 0. So y of x comma t equal to a sin kx. Sin function repeats its value after, মই অলপ আগত কৈ গৈছিলোঁ, sin function will repeat its value after every 2 pi change in angle. We can generalize it. আমি সাধাৰণীকৰণ কৰিব পাৰোঁ, যিহেতু প্ৰতি 2 pi কোণৰ অন্তৰালত বা অন্তৰালৰ সাপেক্ষে কি হ'ব, সাইন ফলনৰ মান পুনৰাবৃত্তি ঘটে। So we can write this sin of kx equal to sin kx plus 2n pi. At k এটা আমি ক'ব x plus 2n pi divided by k. This is comparable. Now displacement at point x and x plus 2n pi by k is at same phase. Is at same phase. It displacement same বুলি কৈছে, কিন্তু ফেজটো একেই হ'ব। এইটো ডিছপ্লেচমেণ্টত মানে যোনকেইটা পইণ্ট থাকিব, এক্স ডিছপ্লেচমেণ্টত যোনটো পইণ্ট থাকিব আৰু এক্স প্লাছ 2n পাই বাই কে ডিছপ্লেচমেণ্টত যোনবোৰ পইণ্ট থাকিব, প্ৰত্যেকবোৰ পইণ্ট কি হ'ব, একেটা ফেজতে থাকিব, একেটা দশাতে থাকিব। ইয়াৰ পৰা দেখা গ'ল যে এক্স আৰু এক্স প্লাছ 2n পাই বাই কে বিন্দুবোৰত থকা কণাসমূহৰ হৰণ সমান হ'ব। দ্য লিষ্ট ডিষ্টেঞ্চ বিটুইন দ্য পইণ্টছ উইথ দ্য ছেইম ডিছপ্লেচমেণ্ট, উইথ দ্য ছেইম ফেজ হ'ব লাগিছিলে, উইথ দ্য ছেইম ফেজ is obtained by taking n equal to 1. If we take n equal to 1, we'll get lambda equal to 2 pi by k. মই অলপ আগত তোমালোকক দেখুৱাইছিলোঁ, I have already shown it that if you take 2 pi, this sine function is going to repeat, and if you take k constant x plus 2 pi by k, it will be x plus 2 pi by k. So this 2 pi by k is lambda. This is nothing but this is lambda.
So this will give you wavelength. This will give you the relation between wavelength and wave number k. This will give you the relation between wavelength and wave number k. K is called angular wave number or propagation constant. Honsalon dhrubok buliu koa hoy, কৌণিক তৰংগ সংখ্যা বুলিও কোৱা হয়। ইয়াৰ SI unit is radian per meter. Radian per meter. Radian per meter. SI unit is radian per meter. Now we'll discuss about time period, angular frequency and frequency. পৰ্যায়কাল, কৌণিক কম্পনাংক আৰু কম্পনাংকৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিম. We'll discuss about it. Let us consider a progressive wave traveling along positive x-axis. ধনাত্মক x অক্ষৰ দিশত সঞ্চালিত হৈ থকা প্ৰগামী তৰংগ এটাৰ হৰণৰ সমীকৰণ বিবেচনা কৰা। This is the displacement wave equation of a progressive wave that is traveling along positive x-axis. ধনাত্মক x অক্ষৰ দিশত সঞ্চালিত হৈ থকা প্ৰগামী তৰংগ এটাৰ হৰণৰ সমীকৰণ y of x, t = a sin kx minus omega t plus phi. Suppose আমি ধৰি লওঁ at time t = 0. Not t = 0. This time we will not consider t = 0. We will consider x = 0 and phi = 0. We will neglect this term kx and omega t. So to remove this term, we have considered phi = 0, initial phase constant phi = 0 and displacement 0. So the displacement wave equation 1 will reduce to y of x, t = a sin minus of omega t. Sin to an odd function. Sin is an odd function. Sin of minus theta is minus sin theta. Sin to an odd function হোৱাৰ কাৰণে negative sign to বাহিৰলৈ ওলাই গুচি আহিলে. It's because sin is an odd function. So minus of will get minus of a sin omega t. A is the amplitude. A is the amplitude, maximum displacement. Amplitude, maximum displacement of a wave. Is into wave dia ase, a wave to maximum displacement etu a. This is minus a. There is maximum displacement. Okay. The time period of oscillation of the wave is the time it takes for an element to complete one full oscillation. That is a sin of omega t. Iti ami time period level go asu. We are going to determine the mathematical expression for time period of a wave. The time period keneke uliam? Eta wave ami consider korilu. E wave to ইয়াৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে. This wave is starting from this point 0. This is t/4 time. T is the time period. If t is the time period, পৰ্যায়কাল 0 pi/2. This is angle pi/2. This is pi. This is thrice pi/2. This is 2 pi. This is 5 pi/2. This is 3 pi. t/4. This is t/2. Thrice t/4. Twice t. 4t/4, that is t. This is one time period. This is the time required for one complete oscillation. এতিয়া এই ৱেভটো এটা কমপ্লিট অচিলেশ্যন কৰিছে এইটো পইণ্টত, এনেকৈ গৈ এটা কমপ্লিট অচিলেশ্যন কৰিছে এইটো পইণ্টত. চ' এইটো পইণ্টত আমি এটা টাইম পিৰিয়ড পাইছোঁ. আফটাৰ এভৰি টাইম পিৰিয়ড টি দ্য অচিলেশ্যন উইল ৰিপিট. টি টাইম পিৰিয়ডৰ পাছত বা টি পৰ্যায়কালৰ পাছত তৰংগটোৰ যোনটো পৰ্যাবৃত্ত গতি মানে আকৌ পুনৰাবৃত্তি হ'ব. টাইম পিৰিয়ড মানে পৰ্যায়কাল মানে হৈছে কি এটা সময়ৰ ব্যৱধান, যোনটো নিৰ্দিষ্ট সময়ৰ ব্যৱধানৰ পাছত আকৌ গতিটো পুনৰাবৃত্তি হ'ব বা সাইন ফাংচনটো আকৌ পুনৰাবৃত্তি হ'ব, সাইন ফলনটো আকৌ পুনৰাবৃত্তি হ'ব. দ্য সাইন ফাংচন উইল ৰিপিট আফটাৰ দিছ টাইম ইণ্টাৰভেল অৰ ডেট ৱেভ পেটাৰ্ণ উইল ৰিপিট. দিছ ৱেভ পেটাৰ্ণ ইজ গোয়িং টু ৰিপিট আফটাৰ দিছ টাইম ইণ্টাৰভেল. চ' আমি টাইম পিৰিয়ডৰ ৰিলেশ্যনটো আমি ডিৰাইভ কৰিবলৈ হ'লে আমি আকৌ ডিছপ্লেচমেণ্ট ৱেভ ইকুৱেশ্যনটোলৈ আহিব লাগিব. We'll go back to the displacement wave y of x, t, a wave that is traveling along positive x-axis, a sin kx minus omega t plus phi. Here we have considered x equals 0. At time t equals 0, suppose x equals 0. So sorry, phi equals 0. At time at the displacement x equals 0 and phi equals 0. We have considered this y of 0, t. This will give you a sin
minus omega t. Since sine is a odd function, minus a sine of omega t. Sine function will repeat after time period t. So we can take omega common and we can add t plus capital T. This will give you time period. A minus a sine omega t plus capital T. This is similar to this minus a sine omega t plus omega capital T. We can compare to this minus a sine omega t plus 2 pi. So we can compare omega t to 2 pi. আমি ইয়াৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিব পাৰিম 2 pi লগত কাৰণ 2 pi এংগলৰ পাছতো সাইন ফাংচনটো ৰিপিট হ'ব সো t ইকুৱেল টু 2 pi by omega. This is the relation between angular frequency and time period. ই কাৰ মাজৰ সম্বন্ধ কৌণিক কম্পনাঙ্ক আৰু তৰংগ এটাৰ কৌণিক কম্পনাঙ্ক আৰু পৰ্যায়কালৰ মাজৰ সম্বন্ধ t equal to 2 pi by omega. Again omega equal to 2 pi nu. Nu is the linear frequency. Linear frequency রৈখিক কম্পনাঙ্ক. Linear frequency of oscillation. দোলনৰ কৌণিক কম্পনাঙ্ক হৈছে এটো omega. This is angular frequency. Angular frequency of oscillation. This is angular frequency of oscillation. দোলনৰ কৌণিক কম্পনাঙ্ক. This is linear frequency of oscillation. This will give you nu equal to omega by 2 pi. You will get nu equal to omega by 2 pi. Or again we know t equal to 1 by nu. T is the reciprocal of time period is the reciprocal of linear frequency. পৰ্যায়কাল রৈখিক কম্পনাঙ্কৰ প্ৰতিক্ৰম. So we have derived the relationship between time period and angular frequency of oscillation. We have derived the relation between linear frequency and time period. Moreover, we have derived the relation between wave number and wavelength of a wave. And these are very important relations that will be quite helpful for solving the numericals related to this problem, related to this chapter. এই অধ্যায়টোৰ লগত জড়িত কিছুমান প্ৰবলেম আমি ডিসকাস কৰিম অলপ শেষলৈ এই প্ৰবলেমবোৰ মই ডিসকাস কৰিম থিওৰি পাৰ্টটো কমপ্লিট কৰাৰ পাছত মই প্ৰবলেম কিছুমান ডিসকাস কৰিম I will discuss the NCERT problems based on this chapter, based on each chapter actually, after discussing the theory part. Okay. Now we will discuss about speed of a traveling wave. গতিশীল তৰংগৰ দ্ৰুতি, speed of a traveling wave. এটা traveling wave or speed আমি speedৰ যেটো mathematical expression হেতু আমি derive কৰিবলৈ গৈ আছো